conectando con la naturaleza interior. En medio del frenesí moderno, el estoicismo nos invita a reconectar con nuestra esencia. A través de la meditación y la introspección, aprendemos a encontrar la serenidad en el centro de la tempestad. Como Marco Aurelio afirmaba, guarda en tu corazón los pequeños oasis de paz que encuentras en la experiencia. El poder de la gratitud diaria.